мүмкін. Бұқаны ашуландыру үшін қызыл шүгірік істейді ғой. Олар қазір қызыл шүгірікті өзгертіп, ғалымжанмен жанқошын сөйлетін бұлай істейтін болып келеді. 24 күн бұқалармен арпалысқан жігіттер. Бір сүзіп кетеді ол жерде. Бір төңкеріп кетеді. Қайта-қайта төңкеріле берген кімге ұнайды? Осымен бір селфи жасайыншы. Қайдан келген бұқа? Бұқаның мүйізінен ұстап алып Нұрлан ағаға әкеле жатырмын. Жанқош, ғалымжан, сегран, допла, түнгі студияда Нұрлан Қоянбаев.